Lairik chu keima kahitan. Alekha hi ichoi soh kei chu kisim da tan tin. Pastor Mangjapau in amol lemsa ho geldohna condolence sai tabanga nimit khat tabang phat hin nei in tin chi kin in chai chai u le man taona min pe de tai phat kipatna toh hin. Tun Pastor Mangjapau kou tin aman phat kipat theina dingin kin chu hin la tale ti chu ama kouna kan nin ahi. Tun Pastor Mangjapau kou tin aman phat kipat theina dingin kin chu hin la tale ti chu ama kouna kan nin ahi. Insung kikhop theina phat pha hin khudamna eipeu, kum le lha eipeu, Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in, hitabang insung kikhopna a lam lama mopohna nei ho pan hin la ho jouse tunin houlhacha ho, eiho jong kahung pang thei uvin, houlhacha ho jouse thalheng in nabonchauvin insung mite ho kumthah salam kajana kahin peuve. Tunia insunga achesa kum sot tah le nikho sot tah insung kiloikhomna panin alah khompi ho, sopi ngaicheng ijat ham khat in eidalhah nung uva, tunia aumna lai, ahinna lai chang hon kikhop khomna inei u toh kilhona hi amasapen a amaho jana le ngailutna kin loupi tah chu bol dinga tohgon ahin nei ho, lamkai ho chunga akipa thu kahin seiyin, hitabanga eidalha ho, ikiloikhomnau, leilam ikiloikhomna pang talou ho, insung mite ho, isopite ho, ijanau le ingailutna sangpen ipe masauvin ahi. Hitoh kilhonin ibonchauvin Pathen loupina dingin dingkhom utin, idalha ho cheng u geldohna chomcha inei khom diu ahi. Hijeh chun tulaiya hingna lai ho sangin thi a tua athisa um ho chu ahampha jo ahitauve. Isimdoh u Pathen thu ahin, Pathen in idalha ho, insung mite ho nunga ahingna lai eiho changse Pathen in athah in eiumpi nau hihen lang, ibonchauvin amaho jana le ngailutna vetsahnan kun cheh utin, keiman taona khat in nei inge kati. Kahung kondoh nau le kahung kile kit nau ka Pau thengtah Pathen, nalungsetna nikho le kum le lha ho hinkho damna, insung kilamkaina le kivaihomna neipeh uva, Pakai, tunia hitabang nikho neimusah jal uvin nang kathangvah uvin ahi. Kum sotpi le nikho sotpi hiche leiset a insung mi a kana kiloikhompi cheng u, ijat ham khat in eidalha uvin, kalunghem lheh uvin, kahomtho uvin, kangaina lhai lheh uve. Hijongle kakholjin nau gam leiset ahi jeh hin Pakai, amaho hi ache masa ahitan. Hijongle tunia anunga umna lai keiho chengin, Pakai, eidalhau insung mite, u le nao, nu le pa, cha, ahilou le ngaicheng ho jouse jana le ngailutna sangtah kahin peuvin, Pathen, adalhah keiho jong Pakai nangin lungmonna le lhamonna, Pakai, kivaihomna thah, damna thah eipe nalai ding jong nakoma kataovin ahi. Masangin ingailu mama uvin. Ivetsah u chu, leitu jang dit lehseh na kikhop u hi, tu le tua lamkai ho chang jeng kakipah uvin, kalekha hop lou jong amin. Ajinu bouseh a chang pon. Amaho hi lungset tah lapi kisah sunga hi, jana neitah in dinpi dei ve. Mi jong, amaho kholou jong natam ding jeh uva chu kan dindoh sah a gom soh ahi. Akibol kholou lou hin bol ding ahi. Ama hi, apa Khelhinkhen hile, Jangminhou hile, kum ijat ham khat kigoi nung sanga, tukum a hi insung mi sesen kan suhto uva, eiho lah a hung dindoh thei hi kipa mama ahi. Hitabang ahi jeh chu U Ngamthang, inpipa hile, nahesoh kei tauvin U Ngamthang hi. Abana Chungphut pa, eiho dinga Tellang sunga dinga kiloikhomna lah uva jong la jong jaovin tin, Khaimin ahin. Masanga Kol langa cheng hin ta hi, Govajang a cheng ahin na. Hijeh chun amaho sese hi, lapi sunga hin amaho sese dinpi, mipi in amaho baihat soh kei lou hen, lamkai ti ka, ikimuto jongle chibai bu nopna dei jeh. Kipa min lamkai Sisin Pau Khupau hi, lapi hi nang nasah le chapang chang khai khat sunga, mi mu pakhat nei ji chun, chapang la jong chu le, na o hoi loi hi, na hon sunga nang khel a o hoi ding um pon nang hi. Na bol thei na chun kibol ding, tel lou na jouse a YouTube ma che dei ti, chama kigin thei na dei ti, kipa min. Chapa, Leiyang Tongkon Telang chapa. Khut beng thei, khut beng thei na. Hello, hello, hello. Kiching lam tolbu khopi a konin, Telang in chapa ahing in, lungdil in thim thu ana lal khom ui. Kilaigui jompi Chongphut pa, Telvum pa, Telmo pa, Milai, Mangvung pa le Songvung pa, ibonchauvin sopi ihiuve. Sim le mala cheng kel lang jai jon cheng. Ning ju sa tulpui i ma lo te. Hung go lai a lam bang pa na te. Kilaigui jompi Chongphut pa, Telvum pa, Telmo pa, Milai, Mangvung pa le Songvung pa, ibonchauvin sopi ihiuve. Iphung lun lai ti ai ke ti vai o. Ising sung nu cham nan hin han lang. Lungdil in kum khom leng khom jing u te. Kilaigui jompi Chongphut pa, Telvum pa, Telmo pa, Milai, Mangvung pa le Songvung pa, ibonchauvin sopi ihiuve. Khanglui khangthah kingaina chung Pathen, kasin sung u phatthei hin boh in, kumkho son in na vachoi tauving e. Kilaigui jompi Chongphut pa, Telvum pa, Telmo pa, Milai, Mangvung pa le Songvung pa, ibonchauvin sopi ihiuve. Eiho insung mi ikilungto jing na ding uvin Pathen in phatthei boh peh tauhen. Amasapen in tuni nikho pha le nikho hoi, damna pha eipeu Hatchungnung Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masan ahi. Achesa kum thum sungin boina tampi um jongle sangin tuni kum thum lhinna general meeting eimusah u Hatchungnung Pa Pathen ahi jeh in avelin kahin thangvah kit in ahi. Chutoh kilhonin, tuni, eiho insung kiloikhomna a, lamkai changse, themlou chinglou ngen kahiuvin, hijongle Pathen panpina jalin, vai kahin hom uvin, kahung che le uvin, hiche sunga jong, mipite hon eingailu uvin, eikhohsah uvin, insung na ngailu jouse kei ve ti kamu jin jong, Pa Pathen kathangvah kit nahi. Phatthei boh in, adon ding ho jong phatthei neiboh uvin lang, kingailutna le damtheina cha hitahen tia, ka Pakai Jesu Christa mina kahin lhandoh ahi. Amen. Thu hi chu hithei thei nan pi di jing te chomcha kan pi di. 15 August 2025 half yearly audit. Chua hin OB, opening balance hi nil aumlou. Chua hin total income asum mu jat, tiu tin ati ase hoi thei dingin. 366,800. Total expenditure akisumang jat, 289,280. On OB, OB tiu total balance cash a khut a um. 77,520. 77,520. Hiche chu tuni audit kati na hi. Tuni final audit kati jing in na. Lamkai ho time kichai na ngi ji chun. 31 January 2026. Tu ka 15 August a pat na tua tuni 31 January ka income amu veu, sum amu veu chu, imu veu chu. 93,500. 93,500. Hichu chu hin. Chua hin ajoa OB iti pau, 77,520. 77,520 tu tuni kop le. Tuni expenditure, tu chana expenditure hi 1,46,650. Tua hi an ni khom hin chi be na lai mai thei hi. Income jong themkhat lut be mai thei hin. Tu le tua cash in hand, i khut uva um chu le, a khut uva um chu. 23,510. Hiche hi chaudak va chi pi uvin lang le. Condolence langa mopu hon, secretary pa hon, achom chom an pi ding la, tu chung kilham lham dei ti. Chu chu hin tin, kei, ka auditor chan khompi pa le Lalja chu nang pi ne kati la, masa kin report ka pin tu chung nang na pi de ti. Keini sai a kona kipa thu sei di chei le. Jingkal a dosa i ne sa uvin. Masanga thinglhanga chief guest ho chi ka bang uvin. Ahivang a bong sum i ne sa uvin ha min jap hi jong le. Tu chung lamkai ho chunga kipa thu sei u tin. Achaina khe in tu chunga hi dia chairman pa le u hem hi ka va le Modi le Amit Shah pu a pu ani hin. A pon tho mong mong han in na. Trump in America great again ati. Great again ati thil a phat khat lai a chu ha na, phat khat lai a hat kit ta lou ti na hi. Ka tha hat sah kit de ti. Tu a kikhom i ve uvin, sum le pai dinmun i ve uvin, balance ho i vet la vang chun, TIK hi great again ti thei hi. Tua hi tukum sunga dinga General Secretary pa in, insunga ipi kibol a, ipi kitongdoh a, ipi tabang ham ti hi ama in. Secretary pa phat man tamtah in kilu hen un, hilang an. Chule ka jabol nau jong hin tin salam kan bol cheh uvin ahi. Kum khat na bou ti ti tante. 2025 ma bou. Langa jong hi, nikum langa ho chu kijih tho hin kisim leng so min tin hai tan tin. Amasapen a, tukum iti lou tan tin kum lui chu ahi tan, Assembly General bol ji thu hin, i kimanchah nau hi kum lui chu hin, tarik 14 lha 1, January a chun, amasapen a kikalson na hi, nungah Lhingneimoi, Momoi, Doctor of T.N. Paokhothang Haokip. Dan thenga jinei dinga lhahdohna kin ahin, TIK executive jong akipangin, belkang khap 10 akipe in ahi. Anina hin 15 January. Gollhang Robert Paokai Haokip. Chule nungah Lhingneimoi, Hudan tenga kichenna kin a jong TIK minin belkang khap 10 ma akipe kit in ahi. 27 January nikho in Pa Haoneo, amin lhing chu kana heitan, Haoneo Haokip Mission Veng. Ama hi sepai hi TA ho ahin. In mei kah jeh in TIK minin anchang bag khat setvetna in ana kipe in. Inin tesi damlou ho themkhat ana kive in. Chu chu Pu Tongsun, Sharon Veng a um pet ahin, Pi Ngailam, Kanan Veng, chule Pi Hoikhohat, amaho chang chu ana kive in ahi. Tarik 15 February ni in, Tellang chanu te in amahon maicham kin khat ana mang un, TIK executive jong kouna ana peuvin, chuin TIK executive jong kimtah in kana pang un, presentation jong kana bol un ahi. 17 February in Gollhang Pa Jangkho, Zion Veng, jail a um ahin, TIK minin insung mite vilna kinei in, dangka 1000 in setvetna jong kinei in ahi. Tarik 8 February, March, Pu Seijathang Haokip S Mojol, second marriage kin a TIK mina kouna kichan toh kilhonin, blanket khat pen TIK minin present akibol in ahi. 11 February, nungah Lhingneimoi Jennifer, Lhingneimoi nam Ayanglun chanu chu. Lhingneimoi Jennifer Haokip, daughter of Pu Jangkholun, Sibung Village, BDS loppina kin a jong TIK minin akipangin dangka 2000 presentation ana kipe in ahi. 24 March, Mister Lunkhongam Haokip Sinai Veng, damlou BP stroke, TIK minin jong akive in, ami kithopina ana kipe in ahi. 27 March, Gollhang Hemjangam le nungah Ningneikim S Mojol Vangkho dan thenga kichenna kin a TIK minin akipangin, chule belkang khap 10 akipe in ahi. 27 March, nungah Veinei Haokip, ST Mulenphai. Chuni khote ni hi kibang e, S Mojol a toh. Houdan thenga jinei dinga lhahdohna kin a TIK minin akipangin, chule dangka asumin 3000 akipe e. Chule tarik 27 ni hi, lai kin ni kisuhto ni hin kei jong kana dam mon. Kaloi hon hung ve uvin. TIK secretary khat hina in, dangka 1000 in vetna hung nei uve. Chule February, April, Delight Restaurants hondohna kin a TIK mina kouna akimu jeh in, TIK executive ho jong kipangin dangka 1000 presentation akipe. Eiho insung hilou jong ajao jin, chanu te ho tabang na, lamkai ho, kin ho, amaho insung kin ho a, eikouna ho jong um jin. Chule itute ho kin ho a ilhahna ho jong um jin ahi. 24 April, Mister Lungkholal son of Thangkhopao, Haokip Ngamkhai Veng, umlouna chunga TIK minin dangka 2000 le saipikhup khat akikhun ahi. Suma dangka 2000, hiche hi Condolence Secretary pa insung thilsoh hi phat in ama account a che talouva, langa general a che a, langa hi report hung pang kha ahitai. 26 April 2025, Soldumun, Pathen suna a kouna kimuto lhonin, TIK minin belkang khap 10 akipe in ahi. Soldumun a jong chun kouna kichangin executive chang ana kilhan ahi. 28 April, Mr. Khakhai le Mrs. Deitinnei, Neisi, Mission Veng Moreh, in thah lutna, kin a kouna kimuto lhonin, KIK minin, belkang khat pit khat akipen ahi. Amani hi tuni hung hon ham, hung hon lou ham. Building thupi tah khat sa hon hin. Tamo a pat hi hon le kilou hon hin. KIK in kouvin, ana kipangin. 29 April 2025, Amtalou, Herbert Thangkhanlal Haokip AI School, Thangjol Village. Ama hi Lamka langa kivui tan, ahivangin ajinu hung vailhun in, KIK minin akiche in, chujong chun, dangka 2000 ana kipe na ahi. Tarik 30 April, Mr. Letkhopao Haokip, son of Pastor Mangjapao, marriage kouna kimuto lhonin, KIK minin, belkang khap 10 akipe na ahi. May tarik 4, Mr. Jangkhou Lhanghal, amaho jong hi eiho insung mi chu hilou. Ahivanga ituteu vin KIK mina kouna nei jiuvin, ama hin BABD lopna neina kin a KIK mina belkang khap sagi khat akipe na ahi. 11 October 2025, Mr. Jamkhosei Senpu Haokip in thah lutna, New Sijang Village, thinsona kin a KIK minin, belkang khap sagi khat akipe na ahi. 23 October, nungah Ngaijalhing Mary Haokip S Moljol Vangkho, Houdan Thenga ji neina dinga kilhahna kin a, KIK minin belkang khap 10 akipe na ahi. 27 October, nungah Cindy Lhingkhohoi Haokip, daughter of Stephen Haokip, Gamnom Veng, kilhahna kin a jong KIK min belkang khap 10 akipe na ahi. Tarik 6 November 2025, L Phunchong Haosate in meikahna chunga KIK minin anchang bag khat setvetna ana kipe na ahi. 28 November 2025, Kolhang Paominthang Haokip, son of SS Haokip, Khopinom Village, Pallel. Houdan Thenga ji neina dinga KIK jong kouna eihin peuvin, KIK minin blanket khat present ana kibol in ahi. Chingnou Chawangphai, Houdan Thenga ji neina dinga kilhahna kin a jong KIK minin belkang khap 10 akipe na ahi. 24 January 2026, Gollhang Hemgoulen Haokip, Kanan Veng, Houdan Thenga ji neina kin a jong KIK minin belkang khap 10 akipe na ahi. Horlicks khum khat le chini kg 1 in vetna kinei na ahi. Thum le T plus. Haosa koi nei jat ho jong chu record. Chule tu le tua pastor in nei ho jong chu, Moreh sunga hi pastor in nei ho jong chu aboncha record kibol in, tu le tua hi mi nga um in kahe uvin, keihon kahet khel lou jong le jo le sutu hiu tin. In bul chu alhangpi a kasei chu, dih vang chu dihchet pon tin 300 le 50, 40 kikah lah a um ve ti chu chomcha kahin sei hin tin. Hia kasei ma banga chu i kiminphat neu siu hi kisei dinga le tam ding ahi. Lhan sung phuna jong um in, chule in thadam lhahna kiti ho, numei kilhahna kiti ho jong kiminphat u hin jong le chu chu hin sei da tang kating. Achom thei lam lama kahin la a, tukum a dinga report chomcha kahin pe na. Hichan chu hin tin, sum le pai kimu lang ho chu le, jo le finance pan pe ta. Chan gei Pastor Reverend ho, hou natong jouse kajana salam kahin pe kit in kahi e. Tunia hi kei hin phon ding hi thina hin, hiche hi keiho term sunga, term khat hi kum 3 ahin. Hiche sunga ana thi doh ho in hei pah diu ahi tah jeh chun, ken jong kicheh cheh hin phung katin gei lheh jongle, akhat hung sot jongle, nangho na ngai hamham uvin lang. Khatna, kum 2023 a ana thi ho hin pen ing katin. Tarik 19 lha 4, 2023 a thi khatna, Pu M Hemphalun Haokip, M Chano, thina chunga 2000 na kipen. Abanin tarik 24, lha 4, 2023 mama hi M Ngamlet, Moreh a ana chenga ama hi thingphai a kibui ahin. Ama chunga 2000 na kipen. Abanin 24/4/23 nia Pu Lungkhajam Haokip, Chief of S Moljo thina chunga 2000 na kipen ahi. Abanin tarik 15, 2023 nia ana thi TV Letminlen Haokip, son of Thanga Haokip, thina chunga hin 2000 na kipen. Ama hi H Mongjang ahi. Abanin tarik 23 lha 8, 2023 nia hi TV Holkholen Haokip, son of Thanglet Haokip, Chawangphai, ama chunga 2000 na kipen. Holkholen. Abanin tarik 19 lha 10, kum 2003 mamanin, Naosen Letminlen, son of Letminlal, Sijang Veng Ward number 1 thina chunga 2000 na kipen ahi. Abanin tarik 12, lha 1, 2023 ni mama, Pa Holmang, son of Thongkholet, Sinai Veng Ward number 9, thina chunga 2000 na kipe kit in, abanin tarik 11, lha 11, kum 2023 mamanin, Pu TV Thongkholet, Khonomphai, Palum Veng thina chunga 2000 na kipen ahi. Abanin tarik 14, lha 12, kum 2003 mamanin Pi Dimhoi Haokip, Jangu Tupi a cheng, ama thina chunga 2000 na kipe kit e. Abanin tarik 16 lha 4, kum 2024. Hiche hi, tarik 2 lha 5, kum 2004. Vumkho Haokip, son of Let Thongkholet Haokip thina chunga 2000 na kipen e, ama hi New Sijang a cheng ahi. Abanin tarik 17 lha 5, 2024 nia, Pi Chenkholing Haokip, wife of Let Pu Lungkhajam Haokip, S Model Haosapi thina chunga 2000 na kipe. Abanin tarik 11 lha 6, 2024 mama, Pi Ngaihoi Haokip, wife of TV Tongsun, Saron Veng, thina chunga 2000 na kipe kit in, abanin tarik 18, 2024 nin, Gollhang Hominsang Haokip, son of Ngamjapao Haokip, L Phunchong a cheng, ama chunga 2000 na kipe e. Abanin tarik 15 lha 9, 2024 ni maman, nungah Lamneihoi Haokip, daughter of Ningkholing Haokip, L Phunchong, thina chunga 2000 na kipe e. Abanin tarik 17, lha 11, kum 2024. Jamkhotinlal Haokip, son of Jilngam Haokip, Lhamnom Veng a cheng, thina chunga 2000 na kipen. Tarik 26, lha 11, kum 2024. Pu Retired Pastor Janghem Haokip, CRC Pastor, ama thina chunga 2000 na kipe e. Abanin tarik 11, lha 12, kum 2022, mama Nu Lalropui, Puinu, wife of TV Holkholal Haokip, New Sijang Village, thina chunga 2000 na kipe. Abanin tarik 26, lha 2, kum 2025, Gollhang Sonkhopa Haokip, kum 2025 thah sei kati. Gollhang Sonkhopa Haokip, son of Thangkholen Haokip, Kanan Veng, thina chunga hin 2000 na kipen. Tarik 14, lha 3, kum 2025, Pi Dimhat Haokip, H Mongjang Haosapi thina chunga 2000 kipe. Banin tarik 26 lha 3 kum 2025 nin Pu Letkhothang Haokip, Lamkhai Veng thina chunga 2000 ana kipe. Ama hi Chalva Haosa jong ahi. Banin tarik 1 lha 4 kum 2025, Nu Ngailam Haokip, Sinai Veng thina chunga 2000 ana kipe kit e. Banin tarik 13 lha 4 kum 2025 nin Letkhotinthang Haokip, son of Tongho Haokip, Munnom Veng Moreh thina chunga 2000 ana kipen. Banin tarik 7 lha 5 kum 2025 nin Pu Tongkholun Haokip, Seiminthang pa, D Munaphai a cheng thina chunga 2000 ana kipe. Banin tarik 22 lha 5 kum 2025 maman Nu Ningjanghei Haokip, wife of late Jangkhogin Haokip, Phaicham Veng Moreh a cheng thina chunga 2000 ma ana kipen. Banin tarik 24 lha 5 2025 Pu Lunkhojam Haokip, Lunkhongam Haokip, Holenphai a cheng thina chunga 2000 ma ana kipe. Banin tarik 5 lha 6 kum 2025 nin Nu Chinkhoning Haokip, wife of Jamthang Haokip, Bungmol Tampa a cheng thina chunga 2000 ma ana kipe. Ama hi Bungmol Tampa a chen vanga Moreh a kivui ahi jeh a chu, ilang cheng gei chun kivuipi ahi tina ahi. Banin tarik 16 lha 6 kum 2025 nin M Houkhothang Haokip, Letginpa, Hangnom Veng a cheng thina chunga 2000 ma ana kipen. Banin tarik 30 lha 6 kum 2025 Pu Limchung Haokip, Chikim Veng a cheng thina chunga 2000 ma ana kipe. Banin tarik 6 lha 7 kum 2025 ni man Nu Hoikhoneng Haokip, wife of late Thongkhojam Haokip, Ngamkhai Veng Moreh a cheng 2000 ma ana kipen. Abanin tarik 7 lha 7 kum 2025 nin Chapang Ginmunsang, son of late Kholun Haokip, Kanan Veng Moreh a cheng thina chunga 2000 ma ana kipen. Tarik 13 lha 7 kum 2025 nin man Nu Hoikholam, wife of late Limchung Haokip, Chikim Veng Village thina chunga 2000 ma ana kipen. Tarik 27 lha 7 kum 2025 nin Pu Thangjalet Haokip, ST Molenphai a cheng, ama chunga 2000 ma ana kipe. Banin tarik 28 lha 9 kum 2025 ni man Nu Lamkhotin Haokip, wife of Sonkholun Haokip, Chikim Village a cheng thina chunga 2000 ma ana kipen. Tarik 5 lha 10 kum 2025 nin Golhang Houkholet Haokip, son of late Tongjang Jajang Haokip, Chawangphai a cheng Moreh, ama chunga 2000 ma ana kipe. Banin tarik 20 lha 10 kum 2025 nin Pi Valam Haokip, Tongkhai Nu, Angkichoi a cheng thina chunga 2000 ma ana kipen. Tarik 28 lha 11, 25 nin Pi Otkhoning Haokip, Thangkholun Haokip nu, H Mongjang a cheng thina chunga 2000 ma ana kipen. Tarik 20 lha 12 kum 2025 Pi Vejaning Ningboi Haokip, Chungpao nu, Ngamkhai Veng a cheng thina chunga 2000 ma ana kipen. Tarik 22 lha 12 kum 2025 nin Pi Hoikholam Haokip, New Moreh Presbyterian Church Compound, Moreh a cheng thina chunga 2000 ma ana kipe. Banin tarik 12 lha 1 2026 nin Stephen Ngamkhosan Veng thina chunga 2000 ma ana kipen. Banin ama hi Thingha ana cheng ahin, Mission Veng a thia, chia thina Moreh a thia, ana kivui chun kivuipi ti te chun kasei theng nom in, banin tarik 16 lha 1 kum 2026 mama nin, Pi Leikhoning, Jangseinung, Sahei Vangkhoa cheng, thina chunga 2000 ma ana kipen ahi. Hiche chu, keiho tam sunga thina ana to uva, iphondoh thei sun u chu kahin phondoh hitante, seikhe, seihon na kingaidam u te, kakipah e. Report kahin pe masangin, tuni nikho a, insung mi a kona, Pathen nam lhacha pastor ho ahin, chuteng le khai upa ho jouse ahin. Chubanin katohkhompi executive committee ho cheng kajana kahin pen ahi. Hiche masang chun executive ho hi asa alha in kamu uvin. Hichung chonin judicial board ho hi koi koi ham ti chu chomcha kahin dingdoh sah ding ahi. Amasapen in Inpipa Pu Ngamthang. To to le. Abanin Pu Onkhole member Munnomjang. Abanin Thangmang Chavangphai. Abanin Pu Ngamthang Gilgal Veng. Abanin Pu Mangthong Lhangkichoi. Abanin Pu Ngamlet S Morjol. Amaho cheng hi le executive ho cheng hi judicial board kahi uve. Chun kahin hetsah in tin, kahin simna hi seilhah jou lou mai le amaho jousen mo kipo diu ahi. Kopi hi ahung kibol tam lou jeh hin, kopi ni bou kahin bol e. Hitabang phat keiho iman thei jiuvin, masang Pathen kahin thangvah in, chule ahung kikhom mipi ho jouse jong achung cheh uva kakipah in ahi. Tua kahin phon ding hi, 2025 sunga se bou kahin phon ding tante. Tukum, ningkum 2025 sunga inbul sum kidonna a chun mi 190 eiho hi inbul sum akimun, hichea sum chu 157,500 ti ho hi akimun. Chule 2025 kum sungin, anjo a expend a phon lou, HPC fund dangka 15,000 kipen ahi. 2025 kum sunga condolence a Monday a condolence pa kona keiman sum kapeh hi 32,000 ahi e. Chule golvah le gollhahna kin a kimangdoh jat hi 45,000 ahi e. Relief in meika, chule damlou vilna ho hi dangka 20,000 ho tobang alut in, in lutna, chule lolhinna maicham ti ho kin a hin dangka 10,500 ti ho tobang alut in ahi. 2025 kum sunga TIK executive ho, kholche lena, chadon lena, thaothal lena hi dangka 16,760 ti ho hi achen. Chule tuchung TIK tuni assembly a dinga donation ana kibol in, hichea hin dangka 70,000 akimun, anchang bag thum toh ahin, chini kg 2 toh akimun ahi. Chule tua TIK General Assembly a expend iman doh u hi 86,990 ahin, hiche chung ahin tunin phabep khat jong akijang be nalai in, Hiti ho chu a detail chu abana hin puring ho toh hin suhtoh ding tante, ei phat chan chu tante. Kipa me. Masapen pen in tepang phat pha damna eipeu Pa Pathen, amasapen in thangvahna kanpe masapen in ahi. Chutoh kilhon in tuni nikho a, chulai mun a hung kalson pastor ho ahin, chukit le sopi, nu le pa, gol le pai te ho ahiuvin, amasapen pen in Moreh area Tellang chanu te ho min in kajanau salam kanpe in ahi. Kakipah lheh jeng uvin keiho jong, chanu te ho jong nungsang te in nehkhom ahilou le tuni nikho a hin nahung diu ahi ati le, kakipah mama jeng uvin, kahung kalsong uvin, amun amun a kahung kikouto uvin, langkhat na sei dinga chu, mun chom chom a cheng kahi jeh uvin, kikou khom le le ahah jeh chun, amun le phat tah kitoh chatna, hilai mun hi ijot cheh diu ahi kati uvin. Katiu toh kilhon in tu jong hin mun khat a katou pouvin. Lhacha pang jong ka um uvin, chukit le hilai mun a tou jong ka um in. Insung mite ho ngailutna ichanu toh kilhon a, akalsong ho sese, natouna mun uva hung dingdoh soh kei le chanu kipa um inte. Kilang a jong khun, lhacha a ina pang sau sau uvin. Mi ni, mi thum, mi li, mi nga, kilang a jong cha om in jong, aja cha hom nu jong chu committee ahi in. Chang chu ahi e. Kakipah uvin. Kakipah nau vetsahna kahung dendoh u ahi in, chutoh kilhon in chun, nungsang a iche a le ipi kichoi dam ti chu kakigel uvin. Chini bongnoi kichoi u te kati uvin, chini bongnoi kahin kichoi uvin. Hiche chu chini bongnoi chu loite hon hin choi uvin tin, chini bongnoi chu lamkai pa, chairman pu hung pe le kipa um inte ti chu. Kakipah nau vetsahna jal a, nungsang a iche le chini bongnoi akichoi e ti kavetsahna a kahin choi u ahi. Keiho phat hichan chu tante, kakipah e. Aphat masang hin neokhat kasei nom e. Kipa min assembly a hi hah lheh jeng le, achesa phat na kitongdoh ho ingai u hi, lamkai ho achacha lou hin, athupi pen chu Moreh le kimvel sunga hin dingdong beh jat kiti hen jong gamsung boi jong le hiche kijop met thei jong hi, nangho jouse jal in hachangpa kipana thupha salam kahin bol ahi. Koi tabang le chu sungkah chu kiloh le hita. Dingdong beh kiti le gamsung boi ji iti le ana het khat u chu. Agom ahin amin chat chu direct a kapha nom lou ji chun. Hiche dingdong beh kiti na sunga hi Lamka hon chi chet chet ta phat kipe hi. Aman tampin hitan. Leiset hi khangtou val kisen. Mi la kalha lha le thina houlim ding jong hi um dem lou dem ti jong hi kalunga. Tuni nikho hi Mary Sika nan pem khat kihom tabang hile. Gel lou chun. Na pu net lou de, kum 3 kum 1 sunga min, insung in inbul khat ahin chotdoh a le kati. Lamkai hon in ijat la kei in jong ahin phetdoh pi hi. Lhasam lheh leng jong leng. Insung ngailutna jal a cheng khat cheng ni in tu hi kape hi kei jong. Mipha kahin, Lamka hon aphat dungjuia min. Aji toh kinah na lou jong um intin. Akin arong tamtah um intin. Asum hi boi pon, aphat na pe pa hi hapi. Hiche phat le insung min a chanu te lang jong. Te lang sung kiloikhomna jong le phat akichan hi insung idop sang khom nau ahi bouvin na. Koima chan individual a um pon. Hiche tabang hi chu nang thasetna le chang chu hung um lou mai thei ding ahi. Hiche chu ihat cheh na diuva kahin sei hin tin. Ken kasei in. Na jong le. Amin achon lou le kilo ponte kati hi, nopmo se hih ve. Phung khat keiya phat ong chu ti kithum ding. Kan diu le kathum thei hi. Hiche chepi diuva temna kan nei hi. Ipi ham ti dinga le. Mi phung ho le mi ahin le kitah ro chet chet bou chu. Eiho hi aja asa lou jong um in. Ha tahsan behseh lou jong um in. Kum tah tahsan a over speed na leng jong um jin na. Hijong le hiche hetthem diu hin tin na. Hiche tabang hi tuni dinga. Keiho phat hi chomkhat kahin khum kha ding ahi chun. Kol langa u le nao um ho. Kol langa kona nahung ding ahi ve kati ho hi koi koi nam vang kol langa sese dingdoh vo. Kol langa tuna. Chulanga hung dingdoh ve, pe mai lang kive diu van mi nanung a koiman nahe soh pouvinte. Hung ding ho sopi langa langa. Kikou lou nupi ni, boina hahsatna thu le la sei ding ama le, Na insung mi kam nauve, tuni le nahung dindoh ding ve kati jeh ahi. Insung ngailutna jal a lamkai ho sei ngai jeh a tuni a va kahin dindoh sah ahi. Hijeh chun amaho jong hinkho nomtah potdoh ahipon. Hilai dunga boi khat na mal insung toh kijamet lou a le. Mi a table um toh kol lang table jouse kivei se ta chu la. Hiche chu nahet diu ahin na. Hiche chun. Amaho jal in nakhut beng soh kei uvo kimutona jal a. Kipa mi heu, tou pen nan, ti jong hi. Dipchatna hi nangho chunga hin. Kiche le kitong tan tin kimang pon tin boi nang kisulham tan te ti chu. Achaina kahin seipi hin tin. Memento hi mi a khang a da thi ta ka re. Hot cross bell han chung chan gei a re tan na. Hilang chu poi ta pon na. Hichu tabang hi ji chun. Hiche chung chona dinga hi amaho hi. Papa chu memorial a di pen ex MDC ve ni kaisa ve ex kahi na re ti bang amaho jong. Phungkhai a hi upa hi mi pi son thei hi la pumpa pi ro ro ta chu amaho hin. Akipe thei lou hi a hi. Ti la dong na senator mo ku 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 mu hin na. Amaho jal a hi ho thupi u hi. Ahi ti chun khai upa ho hin pe ding ahi. Pastor ho hin nga ma lou ham tha, tha tham a. Kipa me. Ipi jong le, Chongphut pa hin pe ding in. Pastor tong le, hoi, hoi a chi tam. Tellang insung kiloikhom, Moreh Block, Melgel jingna. Pu Khaiminlal Chongphut pa, Chungmangpa vangbohna chan jal in, ipu ipa teu, khanggui hung kisut in. Tunin, mel a lom in, na laijon cheng in, na laijon cheng, na lamtol a, nunnop tangkho, nitkhom thei a, i um jeh uvin, hiche Melgel jingna hi ngailut man jal in kahin lhang uve. Pathen in phatthei naboh jing tahen. Na sing sung cheng, Tellang insung kiloikhom, Moreh gamkai. Anikho 31, tolbol 26. An pe jou ta mipi nakhut beng uvo. Kipa me. Keiho phat sunga jong mi dang phat jong la khai upa memento kipe hi chi kei het a jong khat na hin. Kipa min na. Adi dia. Ani na hin. Pu Telbum pa, Pa Ngamthang in, hiche lai kikhopna pa uvin. Memento chun kilan ti chi pe ding ahi. Pastor Mangjapao. Athu kisim tapon te ja sim lha ta. Nakhut beng uvo. Abana, Inpi langa, Jangminhao, Leikot na ye ma hi. Ma hi. Insung va dinga Inpi la melhoi pen ahi. Kel dinga Thanglin bou ahi ta. Ama dinga hi. Thathang. Pu Telngo pan in pi re ye Thathang. Nakhut beng uvo. Aban kit na, Sasang, apa khel ahin na. Chapa tah pen, alo thei a nei ding jeh in, insung jong, Pathen damna pen tin, akhel a chapa sol thei ding jong, U Paothang chunga, kipa thu kahin phong e. Sasang ding doh hen o. Sasang pe ding ahi, oi Pu Jamthenlal. Abana, Songvung pa, Songvung nu hung lapi dingin, Papa, Moreh surrounding a, sung mavanlai banga leng jingjing pa hi, Papa in, alhum pen pa khel a dinga an lah ding hi aman boina khat nei jeh chun, aphat chan hung thei tapon, chuni hi apamai lheh jengin. Hijongle Papa in, hen go gin ahi, alhun sah lou a le ama hi, jong pai ko rai ve. Hilanga da so nung ding do. Pastor Ngamson, maina lhum pen pa dan pi je. In kineina chu lam ni lam thum khat bu chu me. Iti ni le lhasam le, ajo taona khat nen pi le ye, insung ta khel a. Ngen sina ne ye. Anom chen. Kipa me. Keiho, hiche khaobu tanna dingin, memento kisem u te ti hin. Tohkhompi ho mi sagi kahiuvin, hiche phat hing hi dei di chun. Ipi jong le. Tua phat sunga hin. Ipi jong le. Amalanga sasu ke wadi man kap ya. Adang. Usei pau langa langa. Amin chu ve piu, kitohna. Usei pau a chu le ni chu pen. Hichu koya. Pau kilo. Kipa min chi thu themcha khat kan sei de. Keiho hi half size kahiuvin. KS Langsei pa hi atong sot jep de full a kikah ma hin na. Chang hin a khet ni het khen lou va le. Boi ding ahi. Ama hi ahei le ya chu na. Kisem a mo poi a full a ni kikah ma hin. Complain bol de kati le keiho half size ngen kahiuvin. Keiho hi. Thathang bou hi long shuffle de hin na. Full speed na kikah ma hin. Apum changa. Hijong le chu tu chunga dinga mopohna lolhin jeh a chu. Full a kikap le ngaidam taute kakiti e. Kakipah ve mipin khut beng ve. Tu chung assembly cum election dinga hin. Donald hin. Insung ngailutna jal a. Pathen lungset in. Kaka hi ama le an neipi ding tu goma 7000 toh. Anchang bag khat an pu hi. U Lhunsei hin anchang bag ni an pu hi. Kipa min. Tu chung Aurital a pang sopi Thangjangam in 4000 an tu kit in. Chukit le. Pa Jamkholal Ngamkhai Veng a loinu han amani 2000 an pe in. Pa Ngampao in Ngamkhai Veng Ngampao na aman 2000 hi kit in. Jangkholin 2000 hi kit in. Wakim in 1000 toh chini kei ni an pe in na. Houpu 1000 ahi kit in. Kei hi ahile, gamnoi a kitem kahi ka loinun, thing toh melcha toh, lengu sera pu in kakikhen dih chule nangin. Vilamsun Khutinthang hi 3000 ahin na. Chukit le Paogul 1500 ahin na. Keiho lang Paogul khu. Chukit le U Thinlun 1000 ahin. Chu sese chu ama le, ilanga um intin, chukit le, achung chun achi masanga prize kahin pe rom kati. Pu S Soson in, insung ngailutna jal a, Pallel a kona tu chung, ankong a ding 50000 ahin pe in, tuna bong kitha hi hoi tan. Ama la tun ilah uva ahin pu in, ama khel a dingin, Oi Pu Lilin in. Aman, hiche pon chu hung lan tin, ama koma lhun lhun na jama mopohna tan te hiche chu insunga, insung mite lamkai ho kithopina jangkhaina pen ahitai. Ama lan toh kitoh chena chama ama man ho koi, koi koma chun kikoi le lhungdam ti chama kinai ta. Tu. Na khut beng u. Aphai, phai. Ana le lungmon na ding le. Hiche kikah a ajinu Thaosun ning te a tu sunga hi insung le Ngamkhai Veng Moreh a kimvel a kile free a mo lhei lhei na dingin. Insung lam kahon kan gonpi min chi kipa man kipa tang kilo pa. Ama kipha, pha he. Pa pa la nan la le kithing le ko mai. Lun Seyang ta na. Lun Seyang a la chamkim ma ta la. Ama hi Manipur finance ai na lai e. Mori ni gol ha pi ba ma chal na lai e. Koi ta ma khala ha, al ha su ni ta chu. Yang khulin la. Sang khut. William Sunkhotinthang, Phaicham Veng, Nuva Kit, Houpu Palum Veng, Pu Ngamjakai la, Kakai, chule Pu Thinkhulun. Kipa me. Keiho dinga insung ngailutna jal a i din khom uva. U nao tu nao ho jouse, i do, i kimvel uva tou ho. Eini ana thei sodoh pau hin ho jal a i ji chu mipi ni khut beng u tin, keiho dinga phat chaina te. Kipa me. Pu Ngamlalou kit former chairman akitin. Former chairman a pat a chu new chairman hung kit ahi ti. Chu former jong hi, new jong hi, akop tua, kipa thusei na nei tin. Ijakai u sanupna. Camera langa. Pa Mutinlal in. Hing din doh pi bo. Ijakai ka phone man lo he. Ama, ani ni ngai bo, in san kap ja ma ja lo na. Mipi na khut beng bo. Ja kan hei pa, ja kan sei. Aban kina, oi, Ramthinlal in. Ipi lo he ama he, ni ipi ham an lo le la tu la ing ti chu le na na. He i nei tiu he. Eva in principle ham kan pu hi la tu na tu ang hi. Sang ni sang thum ki liu le he na. I che ma kipi na i te. A sunga lu lu lo ha ki ha pu pu na ka ha pu ba ko he ti pu ka ka man che che le. Ilang le ama ki ne ni ama yang lu ya te ka i chu. Hitabang te lo ka ni um lang, en nei lo sang nga sang thum sang ni ki kipi le ti che he na. Tu na kipi u si ti ti ki ya ti ba ti lo ti na he na. I so ta bang ni chu. Tu ni ko hin. Lam ko hin kan ko ai ti cha ni to na he. Keima he kan he thil ka he thil lo ju pi kai lo ti number one lai ta. Adang a hi half speed tam chu tu na hi. Ka kipa ne ka chu Muslim hon Pathen a wa kian kita ma adu na ni kimuto pi ding cha na la. Sal pung thum tama ni nga ti ni ti kimu nga ta mun tu na hi insung ngailutna jal a hi en ni ding jang hi insung program lo ni la na nga ji bin ang ki ko mo yo si ka jang sam pi salam kan pui ni he. Ngailutna dimset a ei ngailu uva hing jing ka Pathen. Nachate nalungsetna kachan uva tuni nikho.